Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn di shana sa wa na re. Laiza Muklum kaw May shata 16 ya shani, Laiza Golf Club nta htingnu dingshawn shang chyeju shakawn hpawng lamang hpe Laiza Golf Club Komiti kaw nna woi awn ai hte galaw la lu sai re. Shanglawt ni a golf pa ngu n myit ai sha, tinang madu myit rawng ai hte grau awng dang hkra galaw sa wa na gaw, golf kayat ai ni yawng a lit re nga nna, Golf Club nta htingnu dingshawn shang chyeju shakawn hpawng hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti tingnyang up Du Daju Jum Nban La kawn shatsam mungga shaga ai re. Anhte gasuk ai yawng golf pa rai sai, ndai golf pa kadu kawa wa na myit, yawng hta, golf pa ni yawng hta myit rawng ra, yawng jawm shagu jang let, mungkan hta dang dawng ai golf pa byin wa na re. Dai majaw, ndai golf pa hpe madu myit hte makawp maga ga. Laiza Golf Club nta htingnu galaw ai lam gaw, club nta htingnu gaw Golf Club langai a matu n lawm n mai re ai lamik laman rai nga ai ngu, Golf Club Komiti ginrun amu madu Lungpu Bawk Hkun kaw nna club htingnu galaw ai a yaw shada lam hpe ya na tsun tsun ai re. Club house gaw golf club langai mi a n lawm n mai lamik laman langai mi re ga rai nga. Re shaloi, ndai Laiza Golf Club a rung mung rai sai, golfer ni hkring sa na shara mung rai sai. Rai yang ndai golf pa ting a, ndai golf club ting a dum nta ngu ai, dai hkrang hku re ga rai. Laiza Golf Club nta htingnu hpe 2022, 2023 kaw nna gaw gap hpang ai. Dai ning 2026 ning hta galaw ngut kre la lu sai re. Golf pa hta golf kayat ai sha n re, kaga ginsup hpan ni hpe mung galaw sa wa na masing masa nga ai lam matut chye lu ai. Myitkyina ginra kata Sit Kawmashin hpyen hpung ni kawn, lai wa lai sa galaw ai mungshawa ni hpe shawai na hta grau nna sawk jep nga ai lam ginra mungshawa ni shana wa ai kawn na chye lu ai. Sit Kawmashin hpung ni kawn ndai laman Myitkyina myu ga-ang hte loi san ai mare ni hkan n-gun jat bang hpyen kasu hkawm nga ai sha n-ga, hpyen mawdaw hte hpyen n-gun tsa lam hku htaw bang nna mare grup grup kawan hkawm ai lam ni galaw nga ai majaw mungshawa ni hkrit nga ma ai re. Ndai laman mungshawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai ten, Bala Minting mahkrai kaba hta mung, ladu lai, hpung, nhpe ni hpe sawk jep ai rai nna, grau madung gaw myu kata de shang wa ai mungshawa ni hpe sawk jep san jep nga ai lam mung matut sagawn chye lu ai. Sit Kawmashin gaw Jinghpaw mung ginra shagu de hpyen n-gun htu jat ai lam malu masha hte hpyen lang rung rai jahkum tawn ai lam ni galaw wa ai majaw, mung masa maram masam ni kawn hpyen masa shuk shanut wa na masa nga ai nga nna tsun nga ma ai re. May praw 10 ya shani kaw na praw 16 ya shani du hkra, bat myi laman lu sawk la ai shiga ni, gasat gala shiga, Manmaw hpyen man, Waimaw hpyen man, Hpakan hpyen man hte, Ba 9, Ba 2, Ba 11, Ba 8 ginra ni kaw, gasat gala majan byin ai lam nga ai hta, gasat poi yawng 13 lang byin ai re. Manmaw, Waimaw, Hpakan hpyen man de Sit Kawmashin dap kawn shani shagu, nbungli, darung, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam jing-yang galaw nga ai rai nna, darung bawm 27 lang daram, nbungli bawm manga lang a lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 121 lang a lahta, wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Laknak kaba gap gasat ai gaw, Manmaw hpyen man hta law dik re lam mung chye lu ai. Sit Kawmashin ni kawn, ju shatut wa ai majaw, bat myi laman hta sha, Manmaw hpyen man, Manmaw kungmat, Tamai Lung, Yu Lawk kaw ninghkap majan masum lang, Ba 9 Hpakan ginra Nam Ya mare, Hkin Tau lapran kaw gasat poi lahkawng lang, Dap Ba 11, Mabing Lamshe makau, Shui Bamaw, Nga-u mare ni hta gasat poi sanit lang byin ai lam nga sai re. Ba 8 ginra Mawlu Sinpraw, Shui Chok Se kaw gasat poi kalang byin ai lam nga sai re. Sit Kaw Mashin maga de na mung lagaw lam hku htu shatut dingyang galaw nga ai re hte ntsa hpyen, nbungli, darung, laknak kaba gap gasat ai lam mung dingyang galaw nga ai majaw gasat gala majan matut byin nga dingyang re lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw nna chye lu ai. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga ni, masat 11 tsap ba, Shwigu Ginwang, Shwigu Ginwang jaw, Ja Mai Ninghtawng kaja, Lambraw Yang mare kaw, May 16 ya jahpawt, hkying 9 manit 45 chen hta Sit Kaw Mashin hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga sai. KIA masat 11 tsap ba, masat 12 tsap dung, ginra Shwigu Ginwang, Ubat Bum Ginwang taw, Sani Bum Ninghtawng kaja, May shata 15 ya, jahpawt hkying 6 chen kaw na hkying 1 chen ten du hkra, Nga-u, Mabing, Shwigu, Sa Lambraw, Deng 104 shara grup yin, Napun, Tahkai, Cha In, Nawpin Ji mare ni kaw KIA pawng hpawng hpyen hpung hte Sit Kaw Mashin ni gasat poi byin ai lam nga ai re. KIA masat 11 tsap ba Shwigu Ginwang, Ubat Bum Ginwang jaw, Sani Bum Ninghtawng kaja, May 12 ya shani, hkying 10 kawn hkying 1 chen ten du hkra, Nga-u hte Mabing lam Numbraw kaw KIA hte pawng hpawng hpyen hpung ni, Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga sai. Hpakan Lunghkang kaw KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte Sit Kaw Mashin dap ni majan laja nga ai ten, Sit Kaw Mashin dap gaw May shata 11 ya jahpawt, Lunghkang mare na hote ni hkan shang nna, manu dang ja gumhpraw hte arung arai ni shang la mat ai lam nga ai re. Laiza Muklum kaja, May shata 16 ya shani, Nisi Miwa Sasana jawng hte Chen Chang Miwa jawng lahkawng pawng nna, nambat langai lang na Janmau Shagrau hpawng hta jawng ma yawng 80 jan hpe Janmau Shagrau lamat jaw ai lam nga sai. Laksan Sawlaw Ginwang Uphkang Rung hta Laksan Sawlaw Ginra Shanglawt Amyu Shayi Kawmti kaw nna woi awn nga ai Tsawm Shingni Shingjawng Lamang hpe woi awn galaw ai Tsawm Shingni Shingjawng Lamang hpe 2026 ning May shata 14 ya shani galaw la lu sai lam nga ai. 2026, 2027 hpaji ladaw IELTS jawng a Intensive English Program hte Diploma in English Program a matu jawng ma nnan ni hpe hkap la nga sai re. Sagai Kani mare kaja hpyen shamu shamawt hkawm nga ai Sit Kaw Mashin ni gaw ginra masha 10 jan hpe rim woi mat nna ya ten du hkra dat ya ai lam garai n nga shi ai re. Mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, Putau ginra de gun rai manu laju lai rawt tsaw wa nna, ginra masha ni mari lu mari sha lam hta yak hkak nga ai re. Tanintharyi, Tagu mare na laika sharin jawng hta Sit Kaw Mashin kawn nbungli bawm wa jahkrat gasat ai hta laika sharin jawng hten za mat ai lam KNU kawn ndau da ai re. Mandalay ginra kaja na Myingchan, Nganzun, Nganzun Tawngta hte Nhthuji mare kata Sit Kaw Mashin kawn nbungli hte bawm ading ding jahkrat gasat ai majaw, mung shawa 70 jan asak si sum mat ai re. Jinghpaw mung ginra, Manmaw, Waimaw hte Hpakan ginra ni hta Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga dingyang re. Sinna Jingjia Ginwang Ginjaw Hpaji Rung kawn lit la hpaw sharin nga ai masat yan langai KG kaw nna Grade 3 New Curriculum Multiplayer Training hpaji sharin shara wunkat yu hpawng hpe May shata 16 hte 17 ya shani galaw ngut kre sai lam chye lu ai. Laksan Loi Yang Bum Ginwang jaw Sut Ngai mare hta May shata 16, Ga Hkyeng Bum Ginwang Pang Hkawn Pa Ginwang jaw Sut Chai mare hta May shata 17 ya shani galaw ngut kre sai lam chye lu ai. Wunkat hpe lai wa sai April 20 ya shani kawn May shata 15 ya shani du hkra hpaw sharin ai rai nna, hpaji sharin shara yawng marai 213 tup sa du sharin hkam la lu sai lam chye lu ai. Ndai wunkat hpaw sharin ya ai a yaw shada lam gaw, tinang a amyu ga hpan hta lai nna, kaga amyu ga hpan ni rai nga ai Myen, English ga hpe asak kaji ten kaw na atsawm chye na hkawn hkrang hkra sharin achyin ya lu na matu, New Curriculum sharin ginhpan nnan de lahkam sa wa ai re nga nna, MNE hpaji jep joi maram masam sara num kaba Laga Bawk Hkum tsun ai. New Curriculum sharin shara wungkap hpe shawng nnan lang ngu na hpaw sharin la lu sai rai nna, du wa na shaning ni hta mung, lapran tsang, lahta tsang, numdaw hte numdaw, matut hpaw sharin sa wa na re lam, shi sawk zai lat tang madun da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.